Swapna Das Pal. Tei jotono phan klai yapha kisa khobna bagwi koinai chini bubagrani mangthong. Phiyok rijakha. Maharaja Bir Bikram Kishore. Hambai. 15 bochor age achaimani, tini bini achaima sal palai tongo chwng. Asarambari o Gopal Nagar, Bachaibari, Sumbar Bazar, Kamalpur ni Halhali o bo chwng thangkha hai se. Haste gwnangwi no joto amchaio tini Maharaja Bir Bikram ni achaima sal palaijagwi tongo. Maharaja Bir Bikram bini 39 bochor jibon kalo MBB College, Tulsibati, Umakanto School hai kwbangma shikha protisthan, education institutions swnam klang thangkha. Ebong bono modern Tripura ni architect hinjago. Wansarok bo hwno, Mugli rok bo hwno, Thuruk rok bo hwno. Chwng Tiprasarok to bini bosongni borok no hai. So Maharaja Bir Bikram ni achaimani salno chwng amoni bagwi palaio. Europe o thangwi jebabe bo tinini Tripura no aphuru no uansugwi khlaikha. Tiprasa tabuk cherai rok, sikla sikli rok, shikha dikkhai jara unnoti wngnai cherai rok. Agami din chini 100 bochor pore bo Tipra rok bahai khe tongnani abo tini no swnamnai naraknani, swnamnani a samungno chengnani, koboknani, chengnani, swrwngnani ebong chenglainani a samungno chengnani bagwino kintu birth anniversary chwng palo. Hasteni joto lukurokno belai belai.